Terpujilah nama Tuhan atas kasih dan berkat-Nya bagi kita. Allah nau pinasupasunahita sahat di hari Sabaton. Jadi ribut di hari Sabaton, tapakin ma pertikyaton, lau martangi-tangian sian hata ni debata, saat mahita tu persiajaran pawaluhon. Persiajaran perhaporsion na bigu. Joshua dohot kan. Perhaporsion na bigu. Na bigu di san maksud na iman na balga. Na hebat. Na luar biasa. Mulut aja di bahasa Inggris na didog giant. Giant of faith. Ya. Oma perhaporsion na balga. Ayat siya pilan ni hitani minggo ni mana dienet siyan Heber 10 ayat pitu. Heber 10 ayat pitu na mandog ingot hamu maangka na manguluhon hamu. Na pabuahon hata ni debata tu hamu. Ujung ni perdalan nasida ma berek hamu. Jala tiru hamu maha porsiaon nasida. Di buka isang ayaton, taberang na perjolo hata ingot. Ya. Napaduahon bereng hamu. Napatuluhon tiru hamu. Jadi perlu dah kita tutup mengingat akan manguluho kita. Ya. Jala napa bahon hatani debata tu kita. Jala perlu berengota perdalanan ningolu nasida. Di aka uluan pemimpin na manguluhon bohado ujung ni perdalanan ni ngolun tabera kita. Jalan molo dipatudu do tutu ha porsion na balga par ha porsion na mangolu ha porsion na bigu. Ya. Jala tiru hamuma ha porsion na sida. Dihamu amanami inanami na hinolongan de bugasan Jesus Kristus. Lumobe diakan na tua-tua ganub do hita tutunian maparahahon akaya na kota na jojot do maniru dia kapangalaho. Boasa molo akada danahon say godang do tutu akka pangalahon na sida na sotahalomohon. Ay jojotan di bereng na sida na sotahalomohon ni. Boasa mana pagay persiajarat ya. Say godang do na tua-tua na marsak mernida akada dana nasida mangihuton akaparangen nasida narwa. Jalenda ada akaparangen nasida nadenggan. Malah ni retong ya. Ia danak nasida momoando maniru na binerang ni mata nasida asa umbege
aha nabi nege ni pinggol nasida. Jadi matikin hita sonar. Dinalaho membangun pinopar generasi namangi. Ya. Nang di buku hasuri rangope di membina keluarga sehat halaman 310 sia di Dogdo. Haadongon ni masyarakat tujoloan ni arion ditutuhon ngulu ni akan na poso doho danakta saunarion. Songon dia dong ngulu ni na poso ta doho danakta ditutuhon di rumah tangga di bagasta be. Songon dia ada perngoluan di bagasta. Ada nati niru ni akan na posoi danahi di bagasta. Iyan na binereng ni mata nasida ido na murai hotor nasida. Ia danak memang hato pando nasida memereng daripada menangihon. Ya, makanya mulut taber zaman sonarion di zaman internet on, di zaman Android on. Molong di bereng dak dana his ada si tontonon tolu hali pe di jogor na dangi tangi on. Ya, itu dangi tangi. Bahasa alam momoando na sida mamereng daripada marbinege. Ani ngok matutu hata bata na mandok mata guru roh asisya. Nani dani matai ido mangajari mana. Dang nabi negeni pinggul ne. Otik do halak. Ya. Na tumangihon poda alai godangan do halak mamerek. Ya. Buasa di podahon do na denggan alai di bereng pangalahon na sodenggan nido tirun masalah ya. Do na inan ida ni mata ni akka gelekta ya. Alani molo mengajari hita sanari dan cukup beholak kata. Ikon doho do pangalaho. Nani hatahoni ni ulahon anggoi moram. Nungani hatahon ni ulahon dibereng ditiru dak dana kima. Gabe dak dana kana burju masimolo yajar sitangihon hatani Tuhan. Marngoluhon ngolu nadenggan. Ya. Jadi tongalani sebagai na tua-tua ya pangajari tapatudu ma di parngoluota song parhaporseon na bigu ya parhaporseon na balga molo adong sada ama mendok tu yana konna au nak se marisa piho anahan HP sementara ibana sedang marisak ya songon dia matutu paniru ni dak danahi lau mambege podanai ya. Nah, jadi di son hata dohot pangalaho kosadalan dolau mengajari memodai dak danaki. Si Paulus pe ido di dok molotajai di 1 Korintus 4:10 midok. Di baheni huapoi mahamu gabe sitiruau mahamu. Dak si begiau. Gabe si begiau dak son sitiruau. Dibereng ya, dibereng, diparrohahon, ihuton namu, ido na kinayat siya pilon, ya. Jalatiru hamuma ha porsyon na sida. Aka parha porsyon na balga, parha porsyon raksasa, ya. Parha porsyon na bigu. Oh, imatutu napaingot to tuhita ahana ni podahon ni si Raja Salomo di poda 22 ayat onom namandok tibuh yan pasomal-somal dak danahi marguru hombar tudalanna. Asa dung magodang ibanadang tagawan morot sian. Sian natapa somal-somali. Atong di persiajarata di parhaporsion na balgaon
ima si Joshua do sikale persiajarata di bugasan mingguan. Ia tarsingot tun na maniru. Marsiajar do hita mangulahon akan arga di ngolutta. Upamana mardalan makatai jala patuduhon pangalahotta. Mangihutan pangalahon nina sidan na junok tuhita. Songon halak naung magodang. Ya. Tahalunguton do toktong tiruan. Jalanak penasida indadan na sundenggan. Na olo dohita mamuji jala manuman akka parangan niya persyaon na mambuan na sida gabe parha persyaon na mangor. Tada marhata sa minggon marsiajari manakasi sian persiajarata imasian Joshua 14 ayat 6, Rodi 14, Joshua 10 sia ayat 40 sia, Rodi 50 opat Musa 10 tolu ayat 6 ayat 30 saha 32 songonidho 2 Korintus tolu ayat 2 Roma 10:2 ayat 2 Lukas 10 esada sahat 5. Jadi di minggon idotama gumodang sitiruon sian parange dua halak parha porsion na mangulu parha porsion na balga sian buku Joshua ima si Kaleb dohot si Joshua. Ahada mambayan na sida tandi ditiki na sida jalagabi si tiruan di tonga-tonga ni pernguluan di bangso ni debata di bugasan partikian na arga di baritan halak Israel. Jala lausida tong nagabe persejaran di hita pernguluan ni si Kaleb dohot si Joshua di patudu na sida ditutu haporsiaon na tung matsay balkat. Horas malita salut di pasu-pasu Tuhan mahita di minggu na naik si dalanaton di na mangula hita di na marpikir di na makatai di na mamodai saya di pasu-pasu Tuhan mahita di bugasan hapor seon na mangolo martong yang mahita Tuhan maulate di patudu hodo hatam nama dia nalaho paingot tok kami lau marningot akauluan nami maperrohahon perdalanan ni ujung ni ngulu nasida. Dia kahaporsion na tugu, haporsion na mangulu, haporsion na balga, na pinatudu na sida asagabe boy tiruan nami. Songon na posome si Joshua dohot si Kaleb. Pinuji mahwale Tuhan di habang sam na sukali asi marham di ami. Imar pamuati marham dia kah ahorangan nami dia ka pangalusan nami. Urasi mahami dutan di perbadiami. Asa badiahami ala Tuhan. Asa tarjalo hami. Gok pasu-pasu siana depan. Horasi mahami. Perbisuhi mahami. Pergogoi mahami. Dina mangulahon ulahon nami nasa mingguan. Asi marhab tangyo Panginoon nami dala di sembah kami. Marhite Yesus Kristus si palua si hokopami. Amen. Horas madihita saluhut.